Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕ нӕ абоны эфиры. Президент фембӕлд Кавказы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны фарстаты фӕдыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕваримӕ. Фӕсарӕнтӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ ӕрбацӕуыны фӕдыл Роспотребнадзоры ног уагӕвӕрдтӕй 15 апрелы сӕ тыхы кӕцытӕ бацыдысты, уыдон не ндавынц Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл. Хъӕуы хӕдзарады министрад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ рахицӕн кодта Знауыры районы ветеринарон службӕйӕн. Цхинвалмӕ ӕрцыд Кавказы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон фарстаты фӕдыл Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвар Даниэл Максуини. Йемӕ фембӕлд президент Бибылты Анатоли. Дзырд цыд, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл ӕмархайд кӕныныл фарстытыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли фембӕлд ӕбӕрӕг сӕфтыты фарстыты фӕдыл Кавказы Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвар Дэниел Максуинимӕ. Президент арфӕ ракодта Максуинийӕн ахӕм ахсджиаг ӕмӕ бӕрнон куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕбӕрӕг сӕфтыты агурыны фарс алыхатт дӕр лӕууы Хуссар Ирыстоны къухдариӕгады боны фӕткы. Фӕлӕ райсгӕ къахдзӕфтӕн нырма ницы хатдзӕгтӕ ис. Именно по этой линии у нас еще нет каких-то шагов. Конечно, это нельзя назвать позитивными шагами, но понимая всю боль семей, которые потеряли своих сыновей, братьев, конечно, было бы желательно, если бы работа в этом направлении была более эффективной. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ӕбӕрӕг сӕфтыты хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл ӕмӕ архайд кӕныны фарстытыл. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвӕрттӕ информаци радтой ацы фадыджы архайд рауӕрӕхдӕр кӕныны хъуыдыты фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны къухдариӕгад ӕмархайд кӕны Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитетимӕ. Ацы архайд ӕххӕстгӕнджыты ӕмвӕзад дӕр у бӕрзонд. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис иумиаг архайдӕн фӕстиуджытӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Конечно, мы изучили и ваши предложения. Эти предложения, без сомнения, они уместны, но, к сожалению, могу отметить, что, опять-таки, это носит определенно декларативный характер. И было бы очень хорошо, если бы мы все-таки проработали непосредственно шаги, которые бы позволили нам найти граждан. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты минӕвар дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм хъарм химӕрайст ӕмӕ фембӕлды фадаты тыххӕй. Максуинийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый дзурӕг у ӕбӕрӕг сӕфтыты фарс куыд ахсджиаг бынат ахсы, ууыл. Йӕ ӕрцыды сӕйраг нысан у гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл куыст сног кӕныны фарстыты фӕдыл ӕрдзурын. The missing file relating to the conflicts of the 1990s. Дела пропавших без вести в 1990-х и 2008 году очень важны для работы НККК. И то, что на Кавказе была основана должность представителя по вопросам прояснения судьбы без вести пропавших, это показатель того, какое большое значение НККК придает улучшению степени поиска количества без вести пропавших. Максуини ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл ӕввахс рӕстӕджы цалдӕр фембӕлд уагъд ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Ацы куыстмӕ ис ног, фидар ӕмӕ эффективон ахаст равдисӕн, цӕмӕй баххуыс кӕна абон онг сӕ хъысмӕт ӕбӕрӕг кӕмӕн у, уыдоны хиуӕтты рыст фӕрогдӕр кӕнынӕн, кӕцытӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ сӕ ныфс ис се ввахс адӕймӕгты хъысмӕт рабӕрӕг кӕнынӕй. As I said, the frustration on... Как я уже отметила, мы очень хорошо понимаем озабоченности юго-осетинской стороны, и поэтому с надеждой смотрим на возможности применения новых методов работы всех участников процесса с тем, чтобы получить результаты всей нашей деятельности. Бязырты Стелла, Бетей Талим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Роспотребнадзоры ног уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ 15 апрелы фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ цӕуӕг уӕрӕсейӕгтӕ хӕсджын сты сӕрмагонд анкетӕ байдзаг кӕнын ӕмӕ бынатмӕ ныццӕугӕ та коронавирусы тыххӕй тест раттын ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕрмагонд порталмӕ бахӕссын. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕм ацы информацийы фӕдыл фӕзынд фарстытӕ. Уыдонӕн дзуаппытӕ райсыны тыххӕй бахатыдыстӕм Югосетпотребнадзормӕ. Фӕсарӕнтӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ ӕрбацӕуыны фӕдыл Роспотребнадзоры ног уагӕвӕрдтӕй 15 апрелы сӕ тыхы кӕцытӕ бацыдысты, уыдон не ндавынц Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл. Не мбӕстӕгтӕн дарддӕр дӕр уыдзӕн 2002 азы фыццӕгӕм августы Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады рахӕсгӕ уынаффӕ, кӕцы нӕу ӕмӕ регламент дӕр нӕ аразы Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бацӕуынӕн, уымӕн не мбӕстӕгтӕн сӕ бон у Уӕрӕсемӕ ныры онг куыд цыдысты, афтӕ цӕуын. Есть два распоряжения от 2020 года за номером 635 и 763 распоряжение правительства, где четко указано, что вот эти ограничения, они не применяются в отношении, в частности, граждан Южной Осетии. То есть в отношении граждан Российской Федерации, въезжающих из Российской Федерации в Южную Осетию, и на граждан Южной Осетии, выезжающих, значит, в Российскую Федерацию. То есть эти нормы на нас не распространяются. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ацы мӕйы ӕмбисы сӕ тыхы цы ног уагӕвӕрдтӕ бацыдысты, уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ бӕстӕйы территоримӕ бацӕуыны размӕ хъуамӕ анкетӕтӕ байдзаг кӕной, ӕртӕ боны мидӕг коронавирусы фӕдыл тест радтой ӕмӕ информаци паддзахадон лӕггӕдты фӕдыл порталы ныммыхуыр кӕной. ПЦР-тесты хатдзӕгтӕ райсыны размӕ та хъуамӕ уой хӕдзӕртты ӕмӕ ӕддӕмӕ ма хизой. Коцты Зӕринӕ, Гозиттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Боныгъӕд фӕхуыздӕр ӕмӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты уалдзыгон быдырон куыстытӕ. Куыстыты темпыл бандӕвтой республикӕмӕ цы ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ ӕрцыд, уыдон дӕр. Республикӕйы районты дарддӕр дӕр цӕуынц уалдзыгон быдырон куыстытӕ. Апрелы мӕйы мӕгуырабоны хатт кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн куыстытӕ фӕкъулӕмпы сты. Ныры онг уал бахуым кодтой 2,25 гектары онг. 900 гектары онг та тыд ӕрцыдысты мӕнӕуон культурӕтӕ. Наши работы начались уже где-то в середине февраля. Как только погодные условия позволят, дальше будут продолжаться все работы. И посевная кампания, наверное, закончится уже в ближайшее время. Афтӕ ма Цас хъӕууон хӕдзарадмӕ куырдиӕттӕ чи бадӕтта, уыцы фермертӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тауинаг дӕр. Ацы программӕ ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарадты министрадты ӕхсӕн дыварсон бадзырдтӕм гӕсгӕ. Наши фермеры в основном работают зерновые, бобовые культуры, колосовые. Все это пшеница, ячмень. Тауинаджы иу хай хоры ӕмӕ нартхоры тауинӕгтӕ ацӕугӕ къуыри ӕрластой республикӕмӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц картофы тауинаг ӕрласынмӕ дӕр. Также ожидаем еще поставки от наших российских коллег, которые отозвались. И это в основном фермерские хозяйства, это предприятия, это научные институты семеноводческие, которые нам оказывают помощь в семенном материале. Ӕхсӕнведомствӕйон бадзырдты фӕлгӕтты республикӕ ифтонг ӕрцыд ног хъӕууонхӕдзарадон техникӕ. Ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнынц уалдзыгон быдырон куыстытӕ. Ацы хъуыддаг бандавдзӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны темптыл. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Цӕмӕй Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндаджы алыварс сыджыт ма ралӕбыра, уый тыххӕй дзы ныссагътой цалдӕр мин тулдзы талайы. Цӕмӕй куыстытыл фӕтых уой, уый тыххӕй ӕрбакодтой ӕппӕт районты хъӕдгӕсты. Талатӕ ма ныссадздзысты тулдзы къухы дӕр. Республикӕйы хъӕды хӕдзарады управлени цалдӕр мин тулдз бӕласы талайы ныссагъта Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндаджы фӕрсты. Талатӕ сагъд ӕрцыдысты сыджыт цы бынӕтты лӕбыры, уыцы рӕтты, цӕмӕй мауал лӕбыра. Цӕмӕй куыстытӕ афоныл фӕуой, уый тыххӕй республикӕйы ӕппӕт районтӕй ӕркодтой 35 хъӕдгӕсы. Ӕртымбыл мӕ хайадисынч quest ахсджиаг куыст у туджы талатӕ ластам фольяджаджы Мӕ сидӕриддӕр хъӕдгӕстӕ сидӕриддӕр республикӕйы Знауырӕй, Жавӕй, Цхинвалвӕ урнӕй, Ленингормӕ дӕр ӕрвыстам ам дӕр Ленингоры лӕппутӕй. Мӕ стакомӕн ссаджӕн мӕнӕ тынг фӕндӕгтӕ фӕндаг кӕм сарӕзтой, уымыты кӕмыты лӕбыры ӕвзӕр бынӕтты. Тулдз бӕласы талатӕ ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй, ӕдӕппӕт 3000 сӕры. Къӕбулты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма сӕ зӕрды ис талатӕ тулдзы къухы дӕр ныссадзын, рынчын хус бӕлӕсты бынӕтты. Уыдон бахус вӕййынц зианхӕссӕг гӕлӕбу, афтӕ хуыйнӕг дубовая листовертка, ӕмӕ йын йӕ къуыдыр кӕлмытӕ цы зиан бакӕнынц, уый фӕстиуӕгӕн. Хъӕды хӕдзарад та ӕввахс рӕстӕджы ӕрласдзӕн ног талатӕ. Загътой сӕ хъуыддаг дӕр тунджытӕ хус кӕнынц. Мӕ сӕ бынӕттӕм хъӕуы мӕ кӕнӕн иуырдӕм дӕр радтам. Мӕнӕ нӕм ссӕуы тынг ӕвзӕр сты, рагӕй сты нӕ дӕр мӕ ивинаг сты. Талаты иу хай ныридӕгӕн сагъд ӕрцыд Ленингоры районы хъӕдты, сагътой сӕ районты хъӕдгӕстӕ. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы Хуыцъейы астӕуккаг скъолайы кӕрты ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат. Ныридӕгӕн куыст цӕуы йӕ арӕзтадыл. Уый арӕзт цӕуы цӕрджыты куырдиатмӕ гӕсгӕ. Районы ма цы арӕзтадон объекттӕ ис, уыдон фӕдыл у нӕ радон репортаж. Ӕхсызгон цау ӕнхъӕлмӕ кӕсы Хуыдзейы хъӕу сывӕллӕттӕм. Ӕввахс рӕстӕджы Хуыдзейы астӕуккаг скъолайы кӕрты фӕзындзӕн сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуат ӕмӕ дзы сӕ бон уыдзӕн хъазын ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын. Хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андреймӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн саразой хъазӕн фӕзуат. Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Тамерлан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ныр цалдӕр къуырийы районы коммуналон службӕты кусджытӕ архайынц йӕ аразыныл. Территория благоустроится на 300 квадратных метров и будет полноценная современная детская площадка. Рывнӕлдтон мӕнӕн боныгъӕд куыд амоны, афтӕ. Куыд хъуыды кӕнӕм, афтӕмӕй къуыри дӕсбонон хъуыдмӕ хъуамӕ ӕрыстырсӕуа, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уже сӕ бон хъазын дӕр уа. Уымӕй дарддӕр ма Цхуырбаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕхсӕдынц уыцы Фарсы хъӕуы донцӕуӕн къанаутӕ. Уидтиамонӕг къӕвдаты зындзинӕдтӕ ӕрхаста, фӕндӕгтӕ раласта ма ӕртыккаг бригадӕ кусы уыцы хабӕрттыл. Сӕлдӕргӕнӕджы хид дӕр сисын бахъуыди, цӕмӕй сӕ бынтӕ ссыгъдӕг кодтаиккам. Боныгъӕд нӕ куыд озы, афтӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ куыст иу дӕсӕм пъланмӕ гӕсгӕ. Афтӕ ма Дзауы районы администрацийы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Дзауы поселочы ивынц электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ ногӕй. Бязырты Стелла, Тедеты Лиана, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы ветеринарон службӕ райста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ. Вакцинӕ арӕзт цӕудзӕн ставдкъах фосӕн. Ветеринарон службӕ кусджытӕ зилынц районы хъӕутыл ӕмӕ уадзынц вакцинаци. Уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Хъӕууон хӕдзарады министрад Знауыры районы ветеринарон службӕйӕн ставдкъах фосӕн вакцинаци ауадзыны тыххӕй рахицӕн кодта цалдӕр хуызы хостӕ ахӕм низты ныхмӕ: пастереллез, раниз, эмкар, сырхуайӕгой, ома сибирская язва, хуыты эминӕ ӕмӕ уӕдӕрнийы ныхмӕ. Районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Хъотайты Ӕхсар банысан кодта, зӕгъгӕ, вакцинӕ цы стуртӕн арӕзт не рцӕуа, уыцы фосы нӕ ауадздзысты сӕрдыгон хизӕнуӕттӕ. Хостӕ холдинги вӕрдысты. Холдинг мидӕги тетрад, цӕмӕй контролировать кӕнӕм температурный режим. Истам термосумкатӕ, кусӕм сӕ термосумкаты мидӕг ахӕссын байдайӕм. Пастереллез дӕр афтӕ райдайста фосӕн аразын. Эммаш райстам, хотӕм ма райстам, еде чума 800 головы. Шофаше 2020 годы нам инфекция на фӕзынди районы. Сарӕзтам график. График дезинфекции. 29 инӕм рсӕвджери машина. Дуг. Мӕ хъавгай, бехмар, хъурнис, цъурбис, балта мӕнӕ ортанын 18 годы кӕ фӕзынди. Это АЧС ӕфсады хъума нӕгӕй сараза дезинфекция. Ныридӕгӕн ветеринартӕ азылдысты районы хъӕутыл ӕмӕ фосӕн аразынц ӕмкары ныхмӕ вакцинӕ. Уый фӕстӕ та араздзысты ӕндӕр низты ныхмӕ дӕр. Ныры онг уал прививкӕтӕ арӕзт ӕрцыд 1200 сӕрӕн. Иумиагӕй сисгӕ та районы ис 2700 сӕры онг ставдкъах фос. Ерын райдыдтам кусын емкар вакцина, райдыдтам аразын ӕмӕ молодняк вообще рынчынджын кӕны ӕртӕмӕйӕ спорозмӕ. Емкар тоохӕм ис, кӕсы фӕзынын хуыйны автогазовая инфекция. Значит, я гӕнӕнимӕ фӕзына йӕ къахӕл, йӕ фӕстаг синтел, гӕнӕн йӕ раздаг къахӕл. Мӕ суткӕ. Куыд нӕ йӕ рӕстӕгӕн хос кӕнон, ӕвӕд суткӕ, суткӕ мидӕг мӕлӕ. Отказ, сотказ кӕнын ног хӕрык, йӕ температура схизын байдауы. Вакцинаци уагъд цӕудзӕн азы кӕронмӕ. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Дыууын ӕвдӕм май Цхинвалы равдисдзысты ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй кинонывтӕ. Уый тыххӕй пресс-конференцийы фехъусын кодтой Галаты Барисы номыл культурӕйы фонды аразджытӕ Гаглойты Лиана ӕмӕ Гӕбӕраты Андрей. План кӕнынц ӕртӕ кинойы равдисын. Уымӕй дарддӕр ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн концертон программӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты конференц-залы уагъд ӕрцыд Галаты Барисы номыл культурӕйы фонд сфидаргӕнджытӕ Гаглойты Лиана ӕмӕ Гӕбӕраты Андрейы пресс-конференци. Фонды директор Гаглойты Лиана куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ дыууын ӕвдӕм майы Цхинвалы ӕвдыст ӕрцӕудзысты фильмтӕ ирон профессионалон музыкӕйы бындурӕвӕрӕг Галаты Барис, Аслан Гирейы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Фонды къухдарӕггӕнджытӕ фӕнд кӕнынц мадзал Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ауадзын. Покажем 27 числа, договорились с библиотекой, вот той самой, которая готовила эту книгу «Основоположник осетинской музыки», вот решили там. Пока мы хотели тоже в Доме кино, но поскольку у нас библиотека тоже очень такая активная и прекрасные у нее там возможности, решили показать в этом месте. Фильмтӕ ӕвдисынӕй дарддӕр ма фонды аразджыты зӕрды ис концертон программӕ дӕр бацӕттӕ кӕнын. Ӕрбахондзысты Галаты Барисы аивадӕн табугӕнджытӕй бирӕты. Гаглойты Лиана ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 14 апрелы Дзӕуджыхъӕуы кинойы хӕдзары уагъд ӕрцыд документалон фильм Гаглойты Барисы рӕстӕг-ы премьерӕ. Фильмтӕ ма ӕвдыст ӕрцыдысты Екатеринбурджы ӕмӕ Мӕскуыйы. Фестиваль «Урал-Кавказ. Связующие нити. Осетинские параллели» фӕлгӕтты. Выставку сувенирной продукции сделать, и представить национальную кухню, и подготовить концерт. Настоящий, знаете, вот академический концерт, это не просто на осетинском языке. Вот, и презентацию самих фильмов. Галаты Барис у фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер, музыкӕ иртасӕг ӕмӕ этнограф. Уый бындур ӕрӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны композиторон ӕмӕ музыкалон скъолатӕн. Къухдариуӕгад кодта адӕмон хорӕн, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблӕн, театралон оркестрӕн. Галаты Барис музыкӕ ныффыста кинофильмтӕ «Фатима» ӕмӕ «Советон Ирыстон», спектакль «Амыран» ӕмӕ оперон спектакль «Нарты Батрадзмӕ». Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цхинвал ноджы срӕсугъддӕр кӕныны тыххӕй уынгты сагъд цӕуынц алыхуызон дидинтӕ. Цхинвалы администрацийы хӕрзарӕзтады комбинаты кусджытӕ сӕумӕрайсомӕй рахизынц сӕ куыстмӕ. Ныридӕгӕн ахӕм куыстытӕ бакодтой цалдӕр уынгыл. Абон райсом горӕты администраци ӕрывнӕлдта вокзалгӕрон фӕзуаты декоративон дидинтӕ садзынмӕ. Райсом 7 сахатыл хӕрзарӕзтады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой ӕввахс территори асыгъдӕг кӕнынмӕ. Дидинтӕ ныссадзыны размӕ хъӕуы мӕр бацӕттӕ кӕнын, хӕмпӕлгӕрдӕджытӕ йӕ асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ йӕм хъацӕнтӕ бахӕссын. Ирд дидинӕгджын бынӕттӕ фӕфылдӕр вӕййынц сӕрдӕрдӕм. Цы дидинтӕ ныссадзынц, уыдон ӕфтауын куы райдайынц, уӕд. Горӕты администрацийы комплексон куыстытӕм хауынц ӕфснайӕн куыстытӕ, ӕрмӕст дидинтӕ нӕ, фӕлӕ ма бӕлӕстӕ садзын дӕр. Цалдӕр боны размӕ куыст фесты Путины уынгыл ног скверы. Ныссагътой дзы бӕрзытӕ ӕмӕ хӕрисы талатӕ. Кусӕм на данный момент вокзалы, скъахтам ӕй. Сыгъдӕгӕй кӕнӕм йӕ сорняктӕй ма джыбайтауджыстӕм семена бархатцев здесь, вокзалы. Розаты бынтӕ дӕр сыгъдӕг кӕнӕм, скъахтам сӕ иуылдӕр сӕ балыгтӕ кодтам, цыдӕриддӕр кӕнинаг уыди, стрижка для формы, самшиттӕ, туятӕ. Это все мы еще и опрыскиваем, то есть хостӕ сыл кӕнӕм, удобрением. Первым ма ныссажам дидинджытӕ, петунию, может быть, сальвию и сальвия бархат. Ну, еще это мы точно не знаем. Петуния у нас есть, а то, что привезут, мы еще не знаем. Горӕты сагъд къутӕртӕ ацафон сӕ хуыз ивын райдайынц. Уалдзӕджы зылд райдайы сӕ ӕхсӕдынӕй. Горӕты администрацийы ландшафтон дизайнер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ уой ӕмхуызон аив ӕмӕ дзуапп дӕттой иумиаг архитектурон хуызӕн. Это по городу, Это да? по городу, да. Значит, кӕмдӕрты ма нынджы баззад, ну как мы успеваем. А то есть что в скверах вы делаете? Это просто наверняка уборочные работы. Это, Или вы это там стрижка идет, значит, и идет декоративная стрижка, идет санитарная стрижка. Потом вот вносим и удобрения, также и от, уже это даже тля появилась уже, на розах уже есть тля, вот уыдон мӕрӕм. Значит так, бӕлӕстӕ ныссагътам 130 саженец нырластой по городу, липатӕ ныссагътам, а в районе вот сквер кӕм сарӕзтой турбаза, уым та ныссагътам березатӕ, клёнтӕ ӕмӕ каштантӕ. Иуӕй-иу дидинты хуызтӕ сагъд ӕрцыдысты фарон. Хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ сӕм зилынц, донхӕр сӕ кӕнынц, бамбӕрзынц сӕ уазал рӕстӕджы ӕмӕ сын сӕ уавӕрмӕ хъус дарынц. Ныр ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты иуазон дидинты ног парти ӕмӕ сӕ горӕты цъӕхдарӕнтӕ срӕсугъд кӕндзысты Уӕлахизы бонмӕ. Чертхъоты Регина, Плиты Яна, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ирон дзюдоист Тасойты Инал ссис Европӕйы чемпион ерыстӕ уагъд цыдысты Лиссабоны. Иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы архайгӕ Инал райдианы тыхджындӕр уыд Испани ӕмӕ Австрийы минӕвӕрттӕй. Ӕрдӕгфиналы фӕуӕлахиз дунейы ӕмӕ Европӕйы дыууӕ хатты чемпион гуырдзиаг Гурам Тъушишвилийыл. Финалты рамбылдта Голландийы минӕвары ӕмӕ ссис Европӕйы чемпионаты уӕлахиздзау. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.